Olá, belun sira hotu, ita hasoru malu fali oras dadeer nian, ha'u Joana Rodrigues. Ha'u Sérgio Silva, iha programa Kafé Dadeer, ba edisaun ohin loron 19, fulan outubru, fulan novembru. Ya. Rihun 2001, espera katak ita-boot sira kondisaun di'ak, hanesan ha'u belun Joana, iha estúdiu Minu Museum, hodi akompaña Kafé Dadeer ba to'o nia rohan. Nah, hanesan baibain iha programa Kafé Dadeer ba belun sira hotu, ami sei hadeer informasaun kona-ba headline news diáriu sira hotu ne'ebé mak agora daudaun iha ona estúdiu Minu Museum. Sin. No mós iha mós informasaun balu husi Diresaun Polísia Nasionál Timor-Leste iha tránzitu nian, sei fó sai ba ita hotu kona-ba movimentu rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili, no mós iha informasaun balu husi Diresaun Meteorolojia i Jeofízika. Tanba ita han tempu para kona, sin, belun Sérgio. Ita hakbesik kona-ba diáriu sira hotu ne'ebé mak agora, ya, daudaun iha ona estúdiu Minu Museum, husi diáriu Dili Post no mós Timor Post. Timor Post, ya. Tanba ne'e ha'u kontinua de'it iha headline news ba iha diáriu Timor Post nian, labarik 100, ya, hatutan moris husi lixu. Oke, ne'e iha, ya, pájina dahuluk, headline news husi diáriu Timor Post. Janela lori ita-boot sira hotu hakat ba Dili Post, headline news edisaun ohin iha ne'ebá públika, PM orienta servisu ba Komisaun Luta Kontra Tráfiku Umanu. Oke. Ha'u kontinua nafatin ba iha Timor Post nian, pájina dala uluk, subsídiu linha frente, rezulta Portu Dili taka. Ya, ita kontinua nafatin iha pájina dala uluk husi diáriu Dili Post nian, nafatin públika iha ne'ebá katak, ataka malu iha feira Kampung Alor, joven ida kanek. Oke, ne'e akontese iha Kampung Alor. Kampung Alor. Oke, ha'u kontinua nafatin ba iha Timor Post nian, ajenda lubuk, harame festa inaugurasaun Igreja Sacrozes. Ne'e iha, oke, Becora. Becora nian. Nah, ita kontinua nafatin iha pájina dala uluk husi diáriu Dili Post, iha ne'ebá públika. UPF apreende sasán ilegál iha fronteira. Wow, sasán ilegál nafatin tama mai. Ya. Oke, ha'u kontinua nafatin ba iha Timor Post nian, pájina dala uluk nian, projetu Cristo Rei, oh, projetu Cristo Rei, tama estudu viabilidade. Oke, ya, ne'e husi diáriu Timor Post nian. Timor Post nian. Jana ho Sérgio mós hakarak kontinua maibé ita fó hela tempu, ya, ba ita-nia belun sira hotu husi Diresaun Tránzitu nian atu hato'o informasaun balu kona-ba rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili. Tanba ne'e tempu ami fó fila fali ba belun sira hotu husi Diresaun Tránzitu. Di'ak, obrigada belun Jana no Sérgio iha estúdiu Mini Museum. I dadeer di'ak mós ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk fali ho ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Baibain ita hotu hatene katak, iha sidade Dili tempu dadeer-saan dala ruma mosu engarrafamentu no mós asidente tráfiku, iha kruzamentu no mós iha rotunda, tanba motorista sira kondús la ho kuidadu. Di'ak, tuirmai ha'u sei lori maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu, ba haree situasaun atuál, movimentasaun rodoviária, ba transporte públiku, no mós transporte privadu, ne'ebé maka ami identifika nafatin balun, liuhusi kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian, ne'ebé maka koloka ona iha kapitál Dili. Di'ak, tuirmai ita bá haree hamutuk imajen iha área terminál Tasi Tolu. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi terminál Tasi Tolu ba iha JP, no mós husi JP atu mai iha terminál Tasi Tolu, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi terminál Tasi Tolu atu ba iha Raikotu, no mós husi Raikotu atu mai iha terminál Tasi Tolu, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku, no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Timor Plaza. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Aimutin atu mai iha área Timor Plaza, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Timor Plaza nian atu ba iha rotunda Elemloi, no mós husi rotunda Elemloi atu mai iha Timor Plaza, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Timor Plaza nian atu ba iha ponte CPLP, no mós husi ponte CPLP atu mai iha Timor Plaza, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku, no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Pante Kelapa. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Pante Kelapa atu ba iha área Kampung Alor nian, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Kampung Alor nian atu ba iha Pante Kelapa, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Portu Dili. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, Ita haree diresaun husi Colmera nian atu mai iha Portu Dili, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Portu Dili atu ba iha Motael, no mós husi Motael atu mai iha Portu Dili, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Portu Dili atu ba iha Palásiu do Governu nia oin, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku, no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área Hospital Nasionál Guido Valadares nia oin. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Guido Valadares nia oin atu ba iha Bidau Masaur, no mós husi Bidau Masaur nian atu mai iha Hospital Guido Valadares nia oin, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Hospital Guido Valadares nia oin atu ba iha Ponte Bidau Tokobaru, no mós husi Ponte Bidau Tokobaru atu mai iha hospital nia oin, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat ba iha área STM Becora. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi STM nian atu ba iha Eskuadra Becora nian, no mós husi Eskuadra Becora nian atu mai iha STM Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi STM Becora nian atu ba iha Taibesi, no mós husi Taibesi atu mai iha STM Becora, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku, no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak movimentasaun ba dadeer ida-ne'e iha kapitál Dili. Ikus liu, ami mós hakarak informa ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu katak durante semana ida akontese asidente iha 12 munisípiu, inklui RAEOA Oekusi. Vítima ne'ebé hetan kanek kmaan hamutuk 20. Vítima ne'ebé hetan kanek todan hamutuk hitu. Vítima ne'ebé lakon vida, ida. I totál asidente ne'ebé maka akontese durante semana ida nia laran hamutuk 26. Kazu ne'ebé mak sei iha prosesu investigasaun nia laran hamutuk 11, no kazu ne'ebé mak rezolvidu tiha ona hamutuk 15. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun badak hato'o husi ha'u, Sarjentu Xefe Águida Coelho, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Ha'u fila hikas ba Estúdiu Mini Museum. Águida Coelho ne'ebé mak hato'o ona informasaun kona-ba rodoviáriu ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili. Loos ka lae, belun Sérgio, edisaun ohin nian, ita haree hanesan transporte la'o normál nafatin hanesan loron horisehik. Espera katak ita-nia komunidade sira kondús transporte sira ho konsiénsia, atu nune'e labele hamosu engarrafamentu no mós dezastre. Iya, tanba ne'e ita-boot sira wainhira hala'o ita-boot sira-nia viajen karik nafatin matan moris, ne'e na'in iha ita-boot sira-nia viajen ne'ebé mak ita-boot sira hala'o husi uma ba servisu fatin karik. Nah, ita sei kontinua nafatin iha programa Kafé Dadeer, hanesan baibain ita sei pauza tiha lai minutu balu nia laran. Tangga, Mas, tangga. Tangga Superman, Mas, dia. Ola hatene. goza hirus nune'e. Ya, belun sira hotu, ida-ne'e mak múzika Furak Oan Ida, ya. Ne'ebé mak hananu tiha ona husi ita-nia alin. Ha'u atu temi alin nia naran, mas hotu-hotu hatene tiha ona. Sira hatene tiha ona, tanba koñesidu ona. Koñesidu. Maske foin dehan rona múzika ne'e alin hananu iha tinan ida-ne'e, maibé ema barak mak koñese loos tiha ona alin ida-ne'e, ya. Ne'e duni ba belun Sérgio, hanesan baibain, ita sei lee tópiku ba edisaun ohin. Oke, di'ak, tópiku ne'ebé mak ita sei ko'alia hamutuk ho ita-nia artista sira ne'ebé mak agora marka prezensa ona iha estúdiu Muni Museum. Ne'e mak Haburas Talentu Múzika. Ne'e ita sei bá hamutuk ho ita-nia bainaka na'in-tolu, ne'e mak Jope Sena, hanesan artista foin-sa'e ida. Ya. No mós Didino Marçal, hanesan mós artista, no mós Noé Barreto, hanesan gitaris. Loron di'ak, benvindu mai programa Café Dadeer. Ya, maski dehan hanesan gitaris, mas agora daudaun nia kaer hela keyboard, ya. Keyboard. Entaun bele dehan ekipamentu ba múzika hotu-hotu nia bele kuasai. Bele. Nah, di'ak ba belun sira hotu iha programa Café Dadeer ida-ne'e, ita-boot sira hatene katak iha sesta ita sei halai uitoan kona-ba múzika. Múzika. Ne'e duni iha ne'e, iha ona perguntas balu ba alin Jope, tanba dala barak ema rona nia múzika, haree ona nia oin iha YouTube balu-balu nian. Balu hakarak hatene di'ak liután kona-ba alin Jope, no mós maun-maun sira ne'ebé mak ajuda nia husi kotuk. Tanba ita hatene katak, wainhira ema ida atu hato'o nia múzika, maske cover, maibé sei hetan ajuda mós husi maun balu, ka sira-nia biin balu. Tanba ne'e ha'u langsung ba iha alin, alin hatene envolve iha mundu múzika iha tinan hira? Ha'u-nia múzika, ha'u hadomi ha'u-nia múzika iha tinan 4. Wow, tinan 4. Ih, tinan 4 uluk ita sei hanesan. Belun sira la hatene halai hela ba ne'ebé mak mota laran mak ne'e, jan halai hela ba kampung laran, tinan 4. Úniku uitoan. Oke, gosta múzika no genre saida maka alin gosta? Ha'u gosta múzika Zezé Camargo, brasileiro, ya. Sertaneja, eh? Sertaneja. Sertaneja. Genre sertaneja. Sertaneja. Tanba saida mak hili genre ida-ne'e? Sai hanesan favoritu? Gosta, tanba Zezé Camargo gosta nia lian ida-ne'e. Halo ema gosta barak. Gosta barak, wah. Se karik lembra koñesidu, hanesan agora ho uluk. Kanta ba performance hamutuk ho ema ruma ka ou alin mesak mak kanta? Oh, maun sira. Maun sira. Foin lalais mós nia feat ona ho sira A2L, Ovid 16. Wah. Jenny Travolta, sira-ne'e hira foin lalais eventu ida iha Golf Club. Nia mós kanta ona ho sira artista senior sira mós. Oke, alin Jope. Tanba ita hatene katak foin daudauk ne'e ema koñese ona alin liuhusi channel YouTube balu. Oinsá wainhira hananu hamutuk ho sira ne'ebé mak bele dehan senior uitoan husi alin. Sente kontente ka lae? Kontente tebes. Kontente tebes, ya, tanba balu ita haree katak ohin iha grupu balu ne'ebé mak sira-nia múzika koñesidu loos, ema barak hananu tiha ona, derrepente mai ita duet hamutuk, sente hanesan mundu ne'e ita-nian mesak, ya. Oke, ita halai fila fali ba maun Didinho. Maibé maun Didinho ohin balu-balu bolu maun Didinho naran seluk ida, naran bolu hanusá ba? Naran ne'ebé maka artístiku nian, sempre ema rona iha Indosiar, ne'e ho Didinho duni. Maibé naran eskola nian seluk ida fali, ema bolu iha eskola entaun Sávio, ema ne'ebé hela-hela hahán ne'e bolu Aviu, ne'ebé ema besik. Maun Biu de'it ona. Sin. Nah, maun Biu, bele konta took uitoan istória kona-ba maun Biu hasoru malu ho Jope? Sin, di'ak. Ema Indonézia karik ema dehan múzika, ema ne'ebé maka'as ne'e iha bagian timur, ema Batak sira. Agora iha Timor nian karik ema la'ós tempu tiha ona, maibé iha Lahane. Lahane kuaze múzika iha tempu antigu to'o agora, ema artista barak sai husi Lahane. I kebetulan Jope mós ami-nia primu, iha Lahane hotu, ami família de'it. Entaun fasil para ami atu deskobre malu. Oke, entaun bele dehan katak tanba nia husi Lahane, entaun ita-boot sira mós iha manajemen rasik, nia mós hamutuk tiha ona ho ita-boot sira-nia manajemen ka oinsá? Sin, entaun di'ak. Loloos ne'e Jope foin lalais mak tama ami-nia manajemen. Ami koko oinsá para labele husik nia la'o mesak-mesak de'it, às vezes iha tempu agora ne'e ema barak maka koko oinsá para atu bele buka maneira oin atu bele uza hanesan projetu mós. Sin. Entaun, ami koko hanusá atu nia tama iha fatin ida ne'ebé maka nia maka espresa nia an nafatin, maibé iha ema ruma jere de'it nia. Entaun, tan ne'e mak nia tama mai ami na'in hira, DM Official, DM Production nia. Iya, Tanba ita hatene katak nia idade sei ki'ik, presiza mós ita-boot sira apoiu. Loos, loos. Oke, liga fali ba alin Jope. Oinsá família nia apoiu ba iha mundu múzika, liuliu ba iha alin nia karreira? Ha'u família kontente tebes, tanba wainhira haree ona ha'u hanesan ne'e, no liuliu ba pai, iha festa ne'ebé-ne'ebé de'it, pai tuir, to'o remata foin ami fila. Fila hamutuk. Yeah. Sin. Kuandu wainhira ami toka mós, nia pai sempre koko, Viu, Viu, ajuda hela alin kanta hela ida bá, ida bá. Ha'u dehan nia sedu liu, di'ak liu nia bá toba ona. Maibé to'o tuku 2, tuku 3, nia domin ba múzika ne'e maka'as tebes. To'o tuku 2, tuku 3 mós nia sei hakarak. Kanta nafatin. Ena bá. Entaun nia tenke kanta tiha duni, depois nia foin fila. Oh, ne'ebé nia kayaknya suporta nia, nia apá pai, mós suporta, ya. Suporta tenke maka'as. Kanta. Maske tuku 2 tiha ona apá dehan, kanta ida tan bá sá. Hanesan Zezé Di Camargo nia aman karik, Señór Francisco Matebian ona. Ne'e karik nia hetan inspirasaun husi nia, nia apá hetan inspirasaun husi ne'ebá. Husi ne'ebá. Nia mós hetan inspirasaun husi Zezé Di Camargo. Oke. Oke, oinsá estudu agora iha klase hira? Ou alin Jope rasik? Agora eskola iha ne'ebé, klase hira? Klase hira. Ya, ha'u agora eskola iha Cristal, SMP kelas 3, nono ano. Oke, lakleur tan sira ezame, sira atu pasa ona eskola, tanba ne'e estuda nafatin, maske atividade la'o, nafatin fokus ba estuda, tanba edukasaun mós importante. Oke. Nafatin alin Jope, wainhira kanta iha ema barak nia oin, oinsá espresaun husi alin rasik, moe ka sente baibain hela? Sente baibain no orgullu tebes, kontente tebes. Tanba wainhira ema hakilar, ema Jope, gosta, sin. Jope. Oke, entaun ida-ne'e bele dehan performance. Wainhira hala'o atividade hanesan eskola, mós hananu múzika eskola ka lae? Ya, hananu. Wah, ne'e mestre ho mestre sente hanesan dehan alunu sira ne'ebé ke di'ak tebetebes, ya. Oke, ha'u liga fali ba iha maun, apoiu ka asistente saida maka ita-boot nia manajementu fó ba iha alin Jope rasik durante ne'e? Di'ak, saida mak ami halo, ami-nia tim, koko oinsá, ami tim fahe iha parte tolu, tokadór, sound engineer, nia mak bagian editing, i depois mós iha videoclip ninian. Entaun, buat tolu ne'e ami koko para atu suporta hotu Jope. Tanba Jope finalize mós, ema koñese barak ona. Entaun, ami koko oinsá para bele áudio sai mós di'ak uitoan, i vídeo mós sai di'ak uitoan atu nune'e ita haree took interese públiku nian oinsá. Entaun, buat tolu ne'e mak ami fó, ami-nia tim hotu de'it, iha banda mós, banda mak Amizade, i depois DM Production, ne'e mak iha parte videoclip, ho mós áudio nian. Áudio nian. Oke, entaun maun Bio, ita haree kalau fila fali ba Jope nia hananu nia múzika, mais ou menos to'o agora nia hananu ona múzika hira? Agora daudaun, ida off air ninian, off air ne'e barak, maibé ida on air ninian, sementara daudaun. Sementara ida sei prosesu. Ida sei ami halo hela, ami foin fila husi Maubisse, Ainaro, para atu halo videoclip ida. Maibé múzika ne'ebé maka agora daudaun virál tebetebes, agora hetan 1 million view, horibainrua kalan, ne'e maka ida Taka Falta, múzika ne'ebé virál tebes, maun Abito Gama ninian. Múzika ida antes mós, Princesa, André Arif ninian. Ne'ebé ami tau primeiru. Entaun múzika rua ne'e mak ami tau iha YouTube, iha ami-nia YouTube ofisiál, ne'e mak DM Production ne'e, DM Official. Maibé múzika seluk mak nia kanta barak. Nia hatene múzika Timor ninian kuaze hotu kedas, múzika Brazil, múzika Indonézia mós, nia koñesimentu ba múzika luan. Oke, on ne'e, ya, bele sura ba, maibé off air, mas sura labele, ya. Sin, sin. Oke, dala barak nia hananu terviral loos ho múzika festa, ne'e tanba saida? Deskulpa, bele repete? Hanesan nia, hanesan ema koñesidu liu ho múzika ne'ebé mak festa, tanba saida? Agora daudaun ne'e, ita hatene katak festa maka eventu ida be akontese kuaze every weekend. Weekend, weekend sempre iha. Entaun, ida-ne'e hanesan oportunidade ida para bele espresa nia an nafatin, atu eziste nafatin iha múzika ninian. Entaun, ita labele hein de'it konsertu, konsertu às vezes iha loron boot de'it mak iha. Maibé festa, iha sesta, iha sábadu, iha domingu, iha loron baleet mós iha. Liuhusi ne'ebá maka popularitas sai husi ne'ebá. Entaun, ami aproveita mós kesempatan iha festa ninian. Tan ne'e maka, memang iha Timor ne'e ita-nia festa mak barak liu duké konsertu. Ya, entaun maun Bio, planu ba oin, ba haree liu ba Jope nian ne'e, atu haree liu ba ida-ne'ebé? Di'ak, em primeiro lugar, karik ninia edukasaun, ninia eskola mak tenke primeiru, maibé nia mak tenke matenek-matenek, atu fahe ninia tempu para múzika ne'e ne'e iha tiha ninia, atu labele mate, atu oinsá para nia nafatin hadomi múzika, maibé hadomi mós ninia estudu, tanba só eskola de'it maka sei garantia ba ita-nia futuru. Liuliu iha Timor, múzika ninia futuru ladún naruk. Tan ne'e di'ak liu eskola primeiru, maibé múzika ne'e para halo nia labele stress, fó nia semangat, ida-ne'e maka ami-nia hanoin ba nia, maibé ba wainhira nia kuandu sa'e ba boot karik, wainhira nia boot ona, ami-nia banda, wainhira ami sei eziste hela karik, ami sei nafatin iha ne'ebá para suporta, la'ós Jope de'it, ba alin sira joven sira seluk mós, ne'ebé maka iha talentu, ami na'in hira sempre koko oinsá para iha maneira oin de'it ami suporta. Oke, tanba Jope kan mai husi Lahane. Bele ka lae alin sira seluk husi bairru seluk bele ka lae, maun? Bele, bele, bele. Timor ne'e ita presiza foti malu, ita presiza suporta malu. Às vezes agora daudaun ne'e, ita-nia múzika Tetun rasik, múzika antigu sira, ema Indonézia sira mak cover fali. Entaun triste tebes. Sebenarnya ita orgullu ema Indonézia kanta, maibé halai ba bisnis ida-ne'e la di'ak ida. Ita-nia view aumenta tiha ba ema nian. Ema nian, I depois ita-nia múzika ne'e, interese ne'e iha tiha ema. Entaun, orsamentu karik, ema atu selu husi YouTube, ne'e ba tiha ema, la'ós ba ita timoroan ida. Ida-ne'e mak ami koko oinsá para atu suporta ita-nia timoroan. Liuhusi YouTube, YouTube mak agora daudaun maneira ida ne'ebé lalais liu para mundu hotu koñese. Entaun, timoroan sé de'it, ami koko para atu suporta. Ne'e, liuliu múzika Timor. Oke, ba alin Jope rasik. Tanba agora daudaun ne'e ema koñese alin liuhusi YouTube. Ne'e ita bele haree katak iha uma, papá mamá nonton YouTube ka lae? Se kuandu Ya, ya, haree. Haree nafatin, ya. Wow, apá mós nafatin haree, ya. Maske suporta kalan-kalan tutuir Jope, maibé nafatin, ya. Haree husi YouTube. Bele dehan katak aumenta viewers ne'ebá, ya. Loos, loos. Tanba ita hatene katak múzika Jope nian la sala la'ós iha Timor de'it mós haree, maibé ita-nia maluk sira ne'ebé mak agora servisu iha tasi sorin mós akompaña hela. Sin. Nasaun lubuk ida. Nasaun, tanba DM Production ha'u maka rejistu iha Austrália, YouTube ninian. Entaun, ema Austrália, Portugal, Malaysia, Filipina, Dubai, mós iha hotu, nasaun kuaze 12 nasaun maka nonton mós múzika Jope ninian. Agora ba fali alin Jope, mais ou menus ho idade ida agora daudaun sei ki'ik. Alin mantein nafatin ho talentu ida múzika ne'e nafatin ka, ou to'o alin boot alin lakohi ona atu envolve? Ha'u-nia hadomi ba múzika ne'e to'o mate. To'o mate, ih, to'o iis kotu de'it ona. To'o iis kotu, domin la'ós to'o iis kotu lae. Ada múzika to'o iis kotu. Múzika to'o iis kotu. Sin, sin. Maibé ita hatene katak sira idade ki'ik ne'e sei mehi barak, balu sei fahe tempu, di'ak ida mai sei gosta bola karik mós halai uitoan, ba desportu uitoan. Ami hela iha ne'e kuaze ema hotu-hotu halai ba tinju de'it. Entaun ami lubuk ki'ikoan de'it, iha ami-nia área de'it maka múzika. Ami koko hanesan para influénsia malu nafatin, maibé hanesan ohin mana sira dehan, nia idade ki'ik duni, às vezes uitoan tan boot mai, ninia pita suara bele berubah, tanba puber. Sin, sin. Entaun idade aumenta, adultu ona, ninia pita suara sei bele berubah, maibé saida mak ami koko hanesan suporta nia maka ninia lian lalika kanta mós esforsu liu, deskansa mós tenke barak mós, atu nune'e mantein nafatin ninia kualidade vokál. Entaun bele dehan katak iha tempu ne'ebé mak Jope hamutuk ho maun sira, maun sira mós tenke haruka nia halo ezersísiu tanba tahankan pernafasan hanesan ne'e, ya? Sin, sin. Nafatin halo ezersísiu. Agora daudaun ne'e, buat ne'ebé téknika liu, ami la dau fó hanoin nia. Saida mak nia iha, nia espresa lai ba, tanba nia tempu, ninia idade mós lalika esforsu. Entaun, wainhira nia to'o ona 17, 18 tahun, ne'ebé ami foin koko oinsá para fó hanoin nia téknika ne'ebé di'ak liután, buat ne'ebé nia sei falta maka ninia pernafasan ho ninia vibra. Iya. Mós nia enerjia, ya. Sin. Kanta-kanta derrepente enerjia la, ya, mak ne'e ona, lian kotu. Oke, ita sei kontinua nafatin dada lia ho ita-nia bainaka, maibé ita sei entrega lai tempu ba ita-nia belun sira hotu husi Diresaun Meteorolojia Jeofízika, atu hatene previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Tempu ami fó. Di'ak, obrigadu ba belun Ajio no belun Jana, iha estúdiu Mini Museum no mós dadeer di'ak ba ouvintes telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk ho ha'u Simão Godinho de Araújo ne'ebé sei lori previzaun do tempu ba ohin loron iha 12 munisípius, inklui RAEOA no Postu Ataúro. Em jerál iha parte dadeer-saan atmosfera estavel iha Timor laran tomak, iha fali parte lokraik atmosfera instavel, ka maioria kalohan taka, posibilidade sei hamosu udan iha parte balun. Ouvintes telespetadores, atu hatene informasaun di'ak liután, mai ita haree hamutuk husi munisípiu Dili. Ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman no kalohan taka, iha fali parte lokraik sei udan, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 17 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 25 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Dili, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Likisá, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman, no mós iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 15 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Likisá, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Ermera, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman no kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 11 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 18 no másimu 26 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Ermera, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Aileu, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman ho kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 10 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 17 no másimu 27 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Aileu, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Ainaro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman no kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 10 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 18 no másimu 26 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Ainaro, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Manatuto, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman ho kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 19 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 25 no másimu 30 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Manatuto, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Baucau, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei kalohan taka, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 21 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Baucau, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Viqueque, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei kalohan taka, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 2 to'o 18 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 31 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Viqueque, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Lautém, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei udan chuvisca, iha fali parte lokraik udan forte, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 22 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Lautém, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Manufahi, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman no kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 20 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 20 no másimu 28 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Manufahi, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Covalima, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman ho kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 18 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 24 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Covalima, mai ita haree hamutuk fali munisípiu Bobonaro, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan naroman ho kalohan balun, iha fali parte lokraik udan forte, anin huu ho velosidade husi 3 to'o 16 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 22 no másimu 29 graus Celsius. Ita husik fali munisípiu Bobonaro, mai ita haree fali iha RAEOA, ho kondisaun tempu iha dadeer-saan sei naroman ho kalohan balun, iha fali parte lokraik udan forte, anin huu ho velosidade husi 4 to'o 18 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 23 no másimu 29 graus Celsius. Ikusliu iha postu Ataúro, ho parte dadeer-saan sei naroman no kalohan balun, iha fali parte lokraik udan moderadu, anin huu ho velosidade husi 6 to'o 22 kilómetru por hora, ho temperatura mínimu 25 no másimu 30 graus Celsius. Ouvintes telespetadores, tuir fali mai ita sei haree fali kondisaun laloran iha fali parte Tasi Feto, ho laloran nia aas husi 0.5 to'o 0.8 metru normál, iha fali Tasi Mane, ho laloran nia aas husi 0.6 to'o 1.0 metru normál. Ouvintes telespetadores, tuirmai ita sei haree fali iha fim de semana nian, iha fim de semana, atensaun, iha fim de semana ida-ne'e, iha posibilidade atu akontese udan fraku no mós forte kuaze iha munisípiu hotu, preferencialmente iha parte lokraik, enkuantu kondisaun anin ho velosidade normál to'o moderadu iha territóriu nasionál. ouvintes telespetadores, tuir fali mai ita sei haree fali kondisaun laloran nian, iha kondisaun laloran ba fim de semana sei normál, iha fali iha parte Tasi Feto, ho laloran nia aas 0.3 to'o 0.7 normál, no mós iha Kosta Súl ka Tasi Mane, ho laloran nia aas 0.7 to'o 1.0 metru normál. Informasaun atu atensaun nafatin ba avizu ne'ebé mak ami mensiona, liuliu ba sira ne'ebé mak atu viajen ba munisípiu. Ouvintes telespetadores, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba ohin loron nian, ha'u fila hikas ba estúdiu Mini Museum. Bom fim de semana. Oke, obrigada barak ba belun Simão ne'ebé mak hato'o ona previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha 12 munisípiu Pulau Mas RAEOA, no mós postu Ataúro ba edisaun ohin. Fiar katak ba sira ne'ebé mak hala'o atividade kontinua hala'o atividade nafatin. Ami haree katak iha munisípiu balu udan iha tempu loraik. Ya. Ya. Iha oras lokraik ne'e ita-boot sira nafatin tau atensaun, liuliu ita-boot sira ne'ebé mak hala'o servisu dook husi uma, keta haluha lori buat ruma ne'ebé mak bele salva ita-boot sira hotu husi udan. Nah, belun sira, ita kontinua dada liu ho ita-nia belun sira hotu. Oke, ha'u bá fali maun Dino. Durante ne'e hanesan Jope nia envolve iha múzika, além de husi múzika, iha mós talentu ruma, iha bakat ruma iha? Hanesan ha'u dehan, ami la han ne'e kuaze tinju de'it, Jope boxing mós ho antes ne'e. Múzika. Antes ne'e Jope mós halimar tinju de'it. Oh. Maibé la hatene seluk tan nia subar iha ne'ebé karik ha'u la hatene, husu took nia. Oke, nah, Jope. Além de kanta, boxing ho saida tan? Ne'e de'it ona. Mak ne'e de'it ona. Rua de'it. Rua de'it. Nah, ita haree fila fali ba fahe tempu, tanba ohin gosta mós boxing no mós kanta. Maibé rua ne'e agora daudaun hala'o hela. I tinju ne'e ka boxing ne'e agora daudaun paradu uitoan tanba fokus ba múzika. Agora ita hela fali ba eskola, nusá fahe tempu atu ba eskola nian no mós treinu kanta iha uma? Ya, ha'u hanesan kalan mak ha'u atividade ba múzika. Ba loron mak kontinua. Kontinua eskola. Fokus eskola. Ya. Oke, ne'e mós dehan tenke fahe tempu. Maske ki'ik, aprende ona fahe tempu. Tanba la hatene katak futuru aban-bainrua ne'e keta halo ba sai ema ne'ebé mak koñesidu di lugar ke loron ida ohin ita la hatene, ya. Oke, ita hela fila fali ba múzika. Ohin kan ho múzika ne'ebé mak alin Hananu dehan hetan mós inspirasaun husi Zezé Di Camargo nian. Tanba sá mak gosta liu múzika ema boot nia duké labarik ki'ikoan nia múzika ho idade ida hanesan ne'e? Ha'u asiste Zezé Camargo nia istória sei ki'ik. Ya. Ho nia títulu múzika Um Dia Ninguém Quer Sair de Casa. Ninguém Quer Sair de Casa. Ida-ne'e mak gosta loos. Oh, entaun bele dehan katak nia gosta halai liu ba nia istória moris husi Zezé Di Camargo. Loos, loos. Oh, múzika primeiru. Ya. Nia hadomi loos múzika ne'e tanba iha tempu ne'ebá ne'e Zezé Di Camargo mós ema moris ne'ebé, ya, mukit. Mukit, maibé lori kanta bele sai susesu, bele hadi'a nia moris. Ya, to'o ema barak mós koñese nia ho nia múzika no lian furak. Loos. Maski ita bele dehan katak iha parte ekonomia ita ladún, wainhira ita iha talentu di'ak, la iha sala ita atu koko sai ema ne'ebé ke di'ak liu. Loos. Oke. Ba fali maun Dino, oportunidade saida maka manajemen haree katak Jope bele sai estrela iha múzika Timor-Leste ba iha futuru nian? Oportunidade ba Timor, ami na'in hira koko de'it oinsá para nafatin halo nia eziste iha mundu múzika ninian. Koko nafatin halo estratéjia múzika rasik. Ami agora daudaun prepara hela múzika orijinál ami-nian. Às vezes, ami antes ne'e ami banda planu ona dehan ema ruma atu kanta, hanesan ha'u mak atu kanta, alin feto atu kanta, alin ida naran Nikel atu kanta, maibé ami haree tanba agora daudaun ne'e Jope ninia, ema ne'ebé interese haree Jope barak, entaun ami koko atu hanesan para troka fali. Halo estratéjia ne'e troka fali, ba fali took Jope mak kanta. Entaun, ida-ne'e mak ami-nia planu, ami ba aban-bainrua. Maibé nafatin atu fó múzika, prepara nafatin múzika para atu kria oportunidade rasik. Ita atu hein oportunidade Timor, ita-nia ema uitoan de'it, ema interese ba múzika mós karik menus tanba ita-nia ema la'ós boot hanesan ema Indonézia, rai sira seluk. Entaun oportunidade ami rasik mak kria. La hatene oinsá, maibé liuhusi múzika de'it. Koko nafatin eziste iha múzika. Iha múzika. Oke, ita hela fali ba alin Jope. Agora daudaun bele dehan katak Hananu daudaun múzika Tetun, ne'ebé mak Hananu simu maun Abito Gama nian, mak agora koñesidu loos, ho alin nia cover ida-ne'e iha YouTube. Alin gosta de múzika ho lian Tetun ka, ho lian Indonézia ka, lian portugés ka, inglés? Bainhira cover múzika. Sin. Ha'u maka gosta liu lian Tetun. Ne'e para Hananu bá ne'e ho laran kedas. Sin. Oke, ne'e mós sira simu ne'e mós ho be domin kedas. Domin kedas. Tanba Tetun ne'e ita hotu-hotu hatene lalais. Iya. Oke. maun sira-nia akompañamentu durante ba ZOP. Aleinde husi ZOP, iha mós balu envolve mós atu nune'e maun sira bele halo akompañamentu ba sira. Dezenvolve liuliu ba iha múzika nian. Agora daudaun ami haree ZOP, maibé iha mós sobriñu ida mós naran Nikel, nia mós jarang sai iha palku leten. Ou iha mós liur, para ema atu koñese, nia agora daudaun nia iha festa de'it. Planu ne'ebé agora ami halo, nia ho ZOP, atu feat lagu ida tuirmai, maun Novi Digal nian, istória, lagu Istória Domin. Entaun, ida-ne'e mak ami koko halo. I iha mós alin ida ne'ebé finalize. Nia, hanesan Indonézia nian karik, Alibata, ya? Ema Indonézia nian karik Alibata nia sira halimar finger style. Ami koko mós atu promove nia, atu halo nu'usá para feat ho ZOP, atu nune'e bele tau mós YouTube haree took, ema públiku interese ka lae. Ne'e mak ami koko atu promove, alin sira ne'ebé iha talentu, ami DM Production sempre koko oinsá para fó took oportunidade ba sira. Oke, entaun bele dehan katak maun sira hanesan rona sira-nia lian do furak ne'e, wainhira sira hanesan hananu múzika iha festa, sira hakarak tuir hananu. Sin. Fatin ne'ebé maka ita atu fasil atu deskobre ne'e maka iha festa. Fatin seluk, às vezes, ema uza tiha ona minus one, entaun ema kanta langsung, ita la hatene ema nia lian di'ak ka lae. Maibé iha festa ita hatene katak sai orijinál. Tenke sai mai de'it ona, aat ka di'ak sai hotu kedas, entaun ita hatene. I festa maka fatin ne'ebé cocok liu para atu hili ema. Sin, tanba di'ak ida mai, iha festa laran kan, ita bele dehan katak nia múzika, kuandu halai, ita mak tenke duni. Iha minus one kan, ita hein rona de'it. Sin, ita hein rona tuir, hodi hananu de'it. Sin, sin. Nah, ita halai fila lalen ZOP. Ohin kan bele dehan katak eskola Kristal. Eventu ruma iha Kristal, tuir ona ka lae, liuliu iha parte múzika nian? Ya. Tuir ona. Iha Kristal nia loron. Oh, iya, iya pasti kada tinan-tinan hanesan ne'e. Sin. Tanba ita hatene katak Kristal kalau halo tinan ne'e sempre halo serimónia ruma atu estudante sira tuir eventu ne'ebé ke di'ak tebetebes. Entaun ida-ne'e hetan ka lae primeiru lugar ka segundu lugar? Lae. Lae. Oh, oke, tuir de'it, experience de'it. Lae, halo, animasaun. Ne'e hetan oportunidade, hetan priviléjiu ida, hetan bolsa estudu iha eskola. Wow. Até universidade. Wow, entaun, nia agora la iha fee ruma. Nia eskola de'it. Eskola de'it. Konforme nia interese de'it. Konforme interese, maibé badinas nafatin, ida-ne'e tanba nia talentu. Iya. Eskola rekoñese ida-ne'e. Entaun eskola mós haree katak nia iha talentu ne'ebé di'ak mak fó bolsa estudu. Tanba ne'e kontinua estuda nafatin, tanba ita hatene katak wainhira hetan bolsa estudu ne'e, mai husi talentu ne'ebé ke di'ak, i aumenta tan plus, tenke esforsu an atu estuda, ya. Iya. Ha'u hanesan biin boot hanesan fó hela ezemplu mak ne'e. Oke, maun Didino, durante ne'e hanesan akompañamentu ba iha ZOP, mais ou menus nia hanesan tampil iha fatin públiku, oinsá nia progres husi múzika rasik? Di'ak, atu ba tampil, off air ho on air ne'e, nia sempre, nia totalitas, sempre 100%, 120% lah. Ne'ebé nia sempre fó buat hotu. Iha grava mós iha nia di'ak, wainhira sa'e tan palku, nia hanesan ema barak ne'e sunu tan nia. Buat moe la iha. Ida-ne'e maka, às vezes, buat kuandu di'ak, ami la hatete, la ter netik. Husik ba nia halo de'it. Hanesan ahi lakan karik ema fakar tan gazolina ba, tan gazolina tan di'ak liután. Rega mate mós la di'ak ona. Sin, sin. Oke, entaun bele dehan katak tempu mós atu hotu ona, ita mós atu hakat ba mensajen ruma husi maun sira no mós ZOP. Maibé, maun bele temi tiha ekipa nia naran ne'ebé mak servisu hamutuk ho ZOP. Temi tiha maun keyboard nia naran ba, dala ida tan, naran bolu hanusá ba, no sira ruma ne'ebé mak akompaña hela. Oke, di'ak. Obrigadu barak. Iha tempu ida-ne'e ha'u hakarak fó hanoin de'it mós katak ami na'in hira, ZOP, tim ne'ebé maka, manusia ne'ebé di belakang layar iha ZOP ninian maka Amizade Band, Noé Barreto, Noé, maioria múzika ne'ebé maka ZOP kanta, nia mak halo arrangement. Ne'ebé iha mós ami-nia audio man, nia Ivan Mantelo, ou koñese ho Yang Mantelo, nia mak parte audio ninian. Tim sira-ne'e hotu maka hamutuk hodi suporta no sai hanesan mentor iha kotuk ba ZOP ninian. Oke, padahal ida tuur bilang ne'e, afinál nia mós bele aransemen múzika, ya? Nia mak, nia kualkér instrumentu ne'ebé mak iha. Viola mós dudu ba, viola, keyboard mós dudu ba. Keyboard, violiñu, baterista, saida de'it mak nia bele, iha nia oin nia toka hotu. Oke, nia hanesan lori iha karoron. Buat ne'ebé mak nia hetan nia tau hamutuk, ya? Oke. Ita tanba atu ona remata, bele fó hela mensajen ruma alin ZOP, keta halo ba balu-balu hakarak haree alin ZOP nia performance karik, keta atu live iha fatin ruma karik, fó ona tempu ba atu ko'alia sai. Ya, di'ak ba sira ne'ebé asiste uma no asiste Café Dadeiro ne'e. Ya. Ami husi DM Production halo atu obrigadu wa'in ba ita-boot sira. Mós obrigadu wa'in ba ita-boot sira hotu. Oke, keta haluha. Keta haluha. Keta haluha orsida lokraik iha live nian temi tiha ba. Ya. Orsida lokraik keta haluha asiste ami live. Helicoop nian. Konser, live konser, iha. Konser, ya. Iha Palásiu Prezidente Helicoop nia kotuk. Palásiu Prezidente nia kotuk. Planu, ya. Oke, iha oras lokraik, ya. Biasa ba kolega sira hotu ne'ebé mak hakarak haree alin nia perform hakat ba iha ne'ebá, ya, ex Helicoop nian. Nah, ita sei kontinua nafatin, maibé tempu hotu-hotu ona. Ita sei rona tan múzika furak ida ne'ebé mak alin Jope sei hananu ba ita-boot sira hotu, múzika ne'e halo ita-boot sira mós dekór tebetebes. Balu-balu iha uma bele dekór karik hananu tiha ba. Kanta hamutuk. Ba sira ne'ebé mak rona iha rádiu karik kanta hamutuk ba. Maibé labele halerik, ya. La hadeer terima kasih, maibé ita mós tenke kanta hamutuk. Ha'u Jana Rodrigues. Ha'u Sérgio Silva. Ho ekipa sira hotu ne'ebé mak servisu programa Café Dadeer hato'o agradesimentu ba ita-boot sira atensaun. I loron di'ak i bom fim de semana. Se iha ka ó-nia domin ne'e mai ha'u. Hanesan uluk ó sei iha ha'u-nia sorin. Buat hotu ha'u-nia hakarak, ó halo tuir, ó foti ha'u hadomi tebes ha'u. Maibé to'o ikus ó hadook an husi ha'u. La'ós katak ó la hadomi ha'u. Maibé tan ó halo tuir, inan-aman nia hakarak. Ó husik hela ó-nia domin furak ne'e. Husik hela ó-nia domin, husik hela ó-nia fatin. Ó bá moris taka falta, hodi haksolok ó-nia inan-aman. Maibé sira la hatene, keta iha loron ikus. Ó monu ba terus, todan ne'e sira mak sei lori. Maibé to'o ikus ó hadook an husi ha'u. La'ós katak ó la hadomi ha'u. Maibé tan ó halo tuir, inan-aman nia hakarak. Ó husik hela ó-nia domin furak ne'e. Husik hela ó-nia domin, husik hela ó-nia fatin. Ó bá moris taka falta, hodi haksolok ó-nia inan-aman. Maibé sira la hatene, keta iha loron ikus. Ó monu ba terus, todan ne'e sira mak sei lori. Todan ne'e sira mak sei lori. Obrigadu, Amy, por tirar do.